LO2. Juntos TRIUNFAREMOS. Había terminado su carrera hacía unos 4 años. Desde el principio supo colocarse y así escalar puestos a nivel dirección. Gozaba de la confianza de los dueños de la empresa. H&D, despacho asesor en negocios. Así, ella tomaba las decisiones en cuanto al capital humano. Tenía ideas modernas. Por ejemplo, contrataba muchas mujeres. Decía a sus jefes que una mujer era más responsable que un hombre, y sobre todo si tenía hijos. Por eso no reparó en contratar a Jovita, una mujer de 40 años, madre de 3 hijos adolescentes. Una mujer luchona. No tenía estudios, sin embargo, necesitaba tanto el empleo, y no le importó rolar turnos. Era una más de sus vigilantes, y tan responsable o más que los hombres. Cuando Nicole tenía exceso de trabajo, solía quedarse unas horas más. Decía que cuando no había nadie, trabajaba más tranquila. Siempre preparaba su capuchino de vainilla light, para no dormirse. Ese día, así fue. Nicole llegó a su trabajo más sonriente que de costumbre. Saludó a todo el mundo. Fue a su asiento a iniciar su jornada, sacó sus documentos. Todo estaba de lo más normal. La secretaria le anunció a un jefe de la policía que quería hablar con ella. Nicole sintió que su corazón saltaba de su pecho, pero se controló. ¿Para qué querían verla? En fin, dijo a su secretaria que los pasara. El inspector González era un hombre joven, y por qué no decirlo, apuesto, fue lo que le comentó Bárbara, su secretaria, a Nicole. Así lo corroboró Nicole, cuando entró a su oficina. Hombre de 1,80, delgado, moreno claro, ojos cafés, sonrisa agradable. Sus hoyuelos se marcaban al sonreír. Cejas pobladas. Buenos días, es Rita. Nicole, buen día, ¿en qué puedo servirle? Contestó Nicole. Bueno, lo que pasa es que anoche, a unos metros de aquí fue asesinada una mujer, ¿y yo qué puedo saber de eso? Interrumpió Nicole, al inspector. Pues no lo sé, de hecho, pensé que quizás le importaría. Dijo el inspector. Nicole, sorprendida, abrió los ojos, pensando, ¿pero qué le pasa? Él no puede saber. No. Calmate, ¿y por qué cree que me importe? Nerviosa asintió Nicole. Porque es una empleada de usted, afirmó el detective. Todo empezó a dar vueltas, su estómago la traicionó, corrió al baño a devolver el café que se había tomado. Ya más tranquila, regresó, y se disculpó con el inspector. Lo siento, es que me sorprendió lo que dijo. Dice que era una empleada mía. No puede ser. Sí, de hecho, es la señora Jovita Ramírez Lugo, empleada como vigilante de esta empresa. Ya corroboramos su identidad. Nuevamente, Nicole sintió que el piso se movía, y pensó que se iba a desmayar, pero al mismo tiempo hizo un esfuerzo. ¿Qué tal si se incriminaba sola? Tomó aire, y con calma aparente, preguntó. ¿Dice que era Jovita Ramírez? ¿Qué fue lo que pasó? Preguntó aparentando calma. Pues fue apuñalada, de manera muy sangrienta. De hecho, no es normal que se apuñale de esa manera a alguien. Dijo el inspector. Posiblemente la asaltaron. Aquí no es muy seguro. Dijo Nicole, tratando de desviar la investigación. Lo extraño es que, cuando alguien trata de robar, da una puñalada o dos, no 45. Al escuchar eso, Nicole corrió por agua, ya no podía controlarse. ¿Qué diablos pasaba? ¿Fue ella quien mató a Jovita? No podía ser. Ella no pudo haberse confundido, no. Un empleado iba a relevarla en su turno a las 5 de la mañana, cuando encontró su cuerpo, y nos llamó. Pero estábamos esperando que llegara usted, ya que es usted la responsable del personal del bufete H&D, ¿no es así? Preguntó el inspector. Desde luego, inspector Gutiérrez, digo González. Sí soy yo. Pero, no sé nada. Creía que Jovita había entrado en su horario normal. ¿Usted la vio anoche? Preguntó González. No recuerdo. Supongo que sí, pero yo salí. Como a eso de las 9 de la noche. Lo siento, no puedo ayudarle, inspector. Y luego 45 puñaladas. No es normal, ¿verdad? No, es algo muy personal. Investigaremos a la familia de la señora Jovita. No sé, algún amante resentido, o marido celoso, no lo sé. Pero muchas gracias, es Rita. Nicole, buenos días. Se despidió el inspector. Nicole sudaba. ¿Cómo pudo pasar eso? De inmediato habló con Fermín. Fer, tengo que verte de inmediato. ¿En dónde estás? En mi casa, iba a ir a un ensayo. ¿Qué pasa? Preguntó Fermín. No lo sé, no puedo decírtelo por. Voy a tu casa, espérame. Nicole salió de inmediato. Camino a casa de su hermano, Nicole daba vueltas en su mente a lo que sucedía.
¿Acaso estaba loca? No, no podía ser. Ella vio su mirada de felino, esa mirada. Que, por esa razón, tanto odiaba a los gatos. Inclusive había asesinado a varios, sin razón aparente. Y la sonrisa sarcástica. Pero, eso fueron travesuras de niña. ¿Es normal, o no? Se decía a sí misma.